Voilà l'ambiance qui a prévalu le 18 avril 2025 au palais de Sa Majesté Rounongan Missigbe Mitachi, haut dignitaire de la divinité Adjalin, à l'occasion de la veillée consacrant la célébration de la huitième édition de la cérémonie dénommée Pétanou. C'est le village de Kakatéou, sis dans l'arrondissement de Montsourou, commune de Djidja, qui a accueilli les manifestations. Ladite cérémonie a pour objectif principal de renforcer la capacité opérationnelle de la divinité principale Adjalin ainsi que des autres déités y affiliées. Venus de partout, les adeptes de Adjalin ont répondu présent à cette veillée pour les formalités d'usage en prélude aux manifestations officielles prévues pour le 19 avril 2025. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Kayǐɖé Rollins, hunnɔ Tɔ́gbéjí. Un gosín Ajǎ Kplékan mɛ, wá Kakatéou fí. Tɔ́ ce wɛ nyí hunnɔ gǎn ɖo fí, bɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, mǐ ɖó veillée bló nú jǎhúhú mǐtɔn vodún Ajalǐ tɔn nú vodún ɔ́. É ka nyí vodún Ajalǐ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ mǐ ɖó ǎ. Mǐ ɖó vodún tɛnmɛ tɛnmɛ ɖěvo lɛ́ɛ. Mais vodún Ajalǐ ɔ́ wɛ nyí vodún ɖaxó e mɛ gěgé ó yí, bɔ é ná gbɔn to ɖé mɛ, tomɛ ɖé mɛ, to ɖé mɛ, káká nyɛ mɛ e nyí vǐ tɔn e ɖo fí din ɔ́, nyɛ lɔ nyɛ ɖó vodún ɔ́. Vodún ɔ́ ka nyí vodún bɔ è nɔ kpɔ́n jɛhɔn mɛ mɔ yí ǎ. Un ɖe ɛ nɔ mɛ gbo wɛ kákáká bɔ è nɔ yí vodún ɔ́. Mɛ gěgé yí vodún lɛ́ɛ ɔ́, nǔ ɖě wɛ ɖo yě gbo wɛ káká bɔ è yí vodún ɔ́. Mais ɖěe è yí vodún ɔ́, nǔgbómɛ ɔ́, é ɖó te, bɔ mɛ gěgé tíin ɔ́, é nɔ kpácá yě bɔ yě nɔ ɖɔ akwɛ́ bú wɛ mǐ wa. É ka nyí mɔ̌ ǎ. Ɖó nú a ɖiɖó vodún, bɔ vodún towe ɔ́ ɖo ɖiɖi nú we, bɔ nǔ e ná hɛn nǔ towe lɛ́ɛ gblé ɔ́, a ɖó yě te, bɔ kɛtɔ́ towe lɛ́ɛ ɔ́, xwékɛtɔ́, zɔgɛtɔ́, è jǎ yě ɖo nukɔn towe ɔ́, alixo ná hun nú we, bɔ nǔwiwa towe ɔ́, é ná yi nukɔn. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ wá mɔ mɛ gěgé vodún lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ bó ɖo xɔ ɔ́ mɛ. Égbé ɔ́, nú è jlǒ ná hu jǎ ɔ́, a ɖó vodún ɔ́ bó ɖo fí ɖěbǔ ɔ́, a zé vodún ɔ́ wá, má hu jǎ ná. Une soirée riche en couleurs et en sons avec différentes prestations, dont celle de l'artiste Jéréda Cole, qui a tenu en haleine le public jusqu'au petit matin du samedi 19 avril 2025. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup la délégation. Akpe nú mi keke. Mawu ɖe tɔgbu nú mi. Mawu dlá mi otɔ do. Mawu dlá mi otɔ do. Akpe, akpe. Akpe, akpe. Akpe, akpe. Akpe, akpe. Akpe, akpe. Asibe. Alɔmɛ. Asibe. Alɔmɛ. Asibe. Alɔmɛ. Asibe. Alɔmɛ. Asibe. Alɔmɛ. Asibe. Alɔmɛ. Oui. Ouais. Ouais. Merci beaucoup. Merci beaucoup, la délégation. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Le grand jour étant arrivé, les adeptes et autres initiés de la divinité Adjalin ne se sont pas fait prier avant d'affluer la grande cour du palais de Sa Majesté Rounongan Missigbe Mitachi afin de participer à la cérémonie officielle de libation et d'offrande à la divinité Adjalin. Ce rituel est appelé Djarourou et revêt une importance capitale. Il s'agit ici de nourrir les divinités et d'implorer leur clémence et aptitude pour les différentes missions à leur confier durant toute l'année en cours. Une fois ces offrandes acceptées, l'on jouit de leur faveur, de bénédiction et de la bienveillance de la divinité Adjalin à long terme. Passé cette étape, les manifestations se sont poursuivies avec les animations folkloriques dont le rythme Sakwataroun. concrètement de la divinité Adjalin ? Élément de réponse avec le secrétaire administratif du palais. Si nous sommes là aujourd'hui, c'est dans le cadre de la commémoration de la cérémonie traditionnelle dite Djaou de la divinité Adjalin du Bénin et d'ailleurs. Cette divinité, créée depuis 2009 par son prêtre fondateur, Monsieur Kaide Rémy Mitachi, alias Hunogan Misigbe, est une divinité qui lutte farouchement contre la sorcellerie, les mauvais esprits de tout genre et facilite l'évolution de son praticien et sa famille. Hunogan Misigbe fut un chrétien évangéliste et c'est suite à des événements malheureux qu'il a pu faire ses recherches personnelles aboutissant à cette dernière. Aujourd'hui, c'est une grande joie pour nous de rendre hommage à cette divinité qui ne cesse de faire des merveilles dans tout le monde entier. Sa Majesté Hunogan Misigbe Mitachi donne plus de précisions ici en langue nationale fon. Nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Kaide Mitachi Rémy, Hunnɔ Misigbe. Nyɛ ɔ́, nyɛ nyí hunnɔgán Adjalin tɔn. É nyí hunnɔ ǎ, hunnɔgán wɛ nyí. Nyɛ ɔ́, Aklúnɔ gbɛtɔ́ ná nǔɖé mɛɖé ɔ́, é wɛ nɔ wa. Nǔgbó nǔgbó ɔ́, un jɔ wá gbɛ fí ɔ́, un jɔ ɖo Kúkan, vodún famille mɛ nǔgbó, cóbɔ amǐsa nɔ yi. Un yi amǐsa nǔgbó, bó nɔ́ bló nǔjíwǔ ɖésú ɖo amǐsa mɛ. Aklúnɔ gbɛtɔ́ ɖɔ énɛ́ kún nyí azɔ̌ ce ó, bɔ vǐ wá jɛ kúkú jí, jɛ kúkú jí, jɛ kúkú jí. Mawu ɖɔ émí ná wa nǔjíwǔ gbɔn fí ɖě ɔ́, é wɛ nɔ tunwun nǔ tɔn. Un sɔ́ tunwun fí e nǎ gbɔn ǎ. Énɛ́ kɔn un ɖe ká bó wá yi Amagbé. Amagbé ɔ́ un ɖe, bɔ Mawu xlɛ́ vodún mì. É xlɛ́ nǔ lɛ́ɛ mì bɔ é xlɛ́ mì lě e è nɔ ɖɔ xó nú mɛ ɖɔhun. Mǐ kpɔ́n mɛ e yi lɛ́ɛ ɔ́, Xɔgbónutɔ́ ɖo yě mɛ, nyɛ kpó é kpó nyí xɔ́ntɔn. Mi zɔn yi fí ɖé ɔ́, mi ná nyí xɔ́ntɔn jɛ́n wɛ. Mǐ kpɔ́n mɛ e su xɔ́ntɔn ɔ́, un wá tínmɛ n'i, é ɖɔ Mawu wɛ ná nyɛ. Nyɛ tɛ́nkpɔ́n bɔ mǐ wá composer kpɔ́n, bɔ un composer vodún ɔ́, bó bló, bó jɛ sinsɛn jí kpɛɖé kpɛɖé. Mǐ bló azǎn sunzán atɔn, bɔ azǎn ayizɛ́n ɖo zunkan mɛ, ɖo Amagbé. Énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ wá ɖidó xwé, bó jɛ bus mɛ, bó wá lɛ́ kɔ yi Kótónú. Un wá jɛ Gbɔ̌yikɔ, un ɖɔ n'i ɖɔ xɔ́ntɔn ce, nyɛ ná sɔ́ yi Kótónú ǎ mɛ, nǎ jɛ te ɖo Gbɔ̌yikɔ. É ɖɔ a yi Kótónú ɔ́, é nyɔ́ nú we ǎ é? Má yi Ajǎ nú a nyɛ? Un ɖɔ ɛɛn. Un jɛ te ɖo Gbɔ̌yikɔ, bó gosín Gbɔ̌yikɔ, bó yi Ajǎ ɔ́, Ajǎ kún lín dó Gbɔ̌yikɔ ó. É ɖɔ ényí mɔ̌ nyí, nyɛ gbɔ hú jɛ te, bɔ un jɛ te, bó sɔ́ vodún ce, bó dín wá yi Ajǎ. Hwenɛ́nu ɔ́, un nɔ bló butiki ɖo Jija kan mɛ, commune Jija, arrondissement Mɔsúrú, village Kakatéwu, quartier Ayiɖegoxwé. Bɔ un wá sɔ́ vodún wá fí, bó jɛ wú, bó jɛ wú, bó jɛ sinsɛn jí, bó jɛ ɖɛ xo n'i. É nɔ xlɛ́ nǔ mì, é nɔ xlɛ́ nǔ mì, káká jɛ égbé, é kpo nǔ xlɛ́ mì égbé gbe. Bɔ un ɖe kɔn, un ɖe kɔn ɔ́, vǐ ɖě sɔ́ kú nú mì ǎ, nukɔn yi tíin. Un tunwun nǔ e nyí bɔ nǎ ná gbɛtɔ́ gbógbógbógbó ɖě ɖo fí mɔ̌ din ǎ. Aklúnɔ gbɛtɔ́, é wɛ ná wa azɔ̌ tɔn ɔ́. Un ɖo azɔ̌ wa ɔ́, un ɖe gbo mɛ mɛ wá nɔ bló n'i ɔ́, é nɔ jɛ n'i. Vodún ɔ́ ɖɔ blǒ lě, blǒ lě, un nɔ bló. Énɛ́ kɔn un ɖe káká wá jɛ égbé din. Formation ɖě wá wá bɔ mǐ wá yi ɖo kpáxwé. È wá kanbyɔ́ mì ɖɔ ɖěe hwɛ nɔ wa azɔ̌ mɔ̌, vodún ɖětɛ́ a ɖó? Un tunwun nyǐkɔ e nǎ sú i ǎ. Énɛ́ ɔ́ gbigbɔ ɖɔ nú mì ɖɔ xó e un ɖɔ nú Xɔgbónutɔ́ gbe nɛ́ gbe ɔ́, un ma gbɔ sɔ́ nyǐkɔ énɛ́ sú i ǎ. Un ɖɔ Ajǎ kún lín ó, fí e vodún ɔ́ nyí Ajalín ǎ ɖe nɛ́. Ajalín, Ajalín ǎ, fí e nyǐkɔ énɛ́ jɛ vodún énɛ́ wú ɖe nɛ́. Bɔ égbé égbé ɔ́, mǐ kpo ɖ'é kɔn, bó ɖo sinsɛn. Vodún ɔ́ ɖo mǐdɛɛ hɛn, bó ɖo vǐ mǐtɔn hɛn, bó ɖo to ɔ́ hɛn. É nyí vodún nyanya ɖé ǎ. É nyí gbɛtɔ́ ɖěbǔ, gbɛtɔ́ ɖo ya dó n'i, ɖó gbɛtɔ́ e nyí nǔ balabala e ɖo gbɛ fí. Gbɛtɔ́ e nɔ tlɛ́ kɛkɛ́ nú mɛ, gbɛtɔ́ ɖokpó e nyi hǔn jí ɖó ali jí, bɔ kɛkɛ́ sɔ́ bó tɔ́n. Gbɛtɔ́ ɖo ya dó nú mɛ ɔ́, é wá mǐdɛɛ gɔ́n, Mǐ nɔ ɖɔ nú mɛ ɖɔ gbɔ, bɔ é nɔ lɛ́ kɔ. Mǐdɛɛ nɔ hu mɛ ǎ. Gbɛtɔ́ e ɖo ya ji wɛ bó wá ɔ́, mǐ nɔ kpá ayixa xá ɛ, é nɔ yi nukɔn. Mɛ e ma mɔ vǐ ji ǎ, mǐ nɔ ɖe ayixa xá ɛ, é nɔ mɔ vǐ ji. Gbɛtɔ́ kú kpɔ́n, bɔ mǐ ɖɔ yě sixú kú ǎ. Nǔgbó vodún ɔ́ ɖɔ mǐ ní ɖɔ ní ɖɔ é kún sixú kú ó. Mǐ ɖɔ mɔ̌ nǔgbó ɔ́, é fɔ́n. Mɛ e tunwun lɛ́ɛ ko tunwun. È bló nǔɖé ɔ́, nukɔn yě nɔ ba n'i. Mǐ lɛ́ wá gbɔn fí, bó ɖɔ nǔ ɖokpó víví nú mì ɖo to mǐtɔn Benɛ́ɛ fí mɛ. É wɛ nyí gǎn e wá to ɔ́ jí ɔ́, président Talon ɔ́. É ɖo fí ɖě ɔ́, nǔmɛsɛn ná kpɔ́n ɛ. Tɔ́gbó mǐtɔn ná hɛn. A nɔ gbɛjidɔ́ tɔn ɔ́, a nɔ dó ya jí ǎ, a nɔ dó hɛn jí ǎ. Ɖó é wá sɔ́ nǔmɛsɛn lɛ́ɛ sɔ́ su, bɔ é wɛ zɔ́n bɔ nyɛ ɖo nǔ wa din, bɔ vivo ɖe. É má nyí mɔ̌ ǎ, zaan ɖé ɔ́, a wlí we kpowun bó Pendant que nous y étions, une forte délégation du parti Réveil Spirituel, conduite par son président, a fait son entrée sur les lieux. Ils sont venus soutenir leur camarade coordonnateur communal du parti PRS à Djidja. À l'occasion, ils ont vanté les mérites de leur hôte Hounnongan Missigbe Mitachi avant de le remercier pour son ferme engagement au profit du parti. L'on a prié pour le Bénin et le président de la République, Patrice Talon, afin que la paix règne à jamais. Nous sommes dans une délégation à Djidja, précisément à Kakatéou, pour porter assistance à notre confrère, à notre camarade de lutte, le coordonnateur de la commune de Djidja, monsieur Mitachi, Hounnongan Mitachi, qui est en train de faire sa fête annuelle pour nous, les Man, qu'il a installés à Kakatéou. Donc, tout juste, nous sommes arrivés pour l'assister. Vraiment, nous sommes vraiment émus. Nous sommes émus parce qu'on ne s'attendait pas à voir une cérémonie aussi grandiose. C'est bien organisé. On a vu plusieurs personnalités. On a rencontré les adeptes de ces Man et on immole des moutons, des cabris. Et vraiment, c'est une fête, hein, c'est vraiment une célébrité parfaite qu'il est en train d'organiser. Tout d'abord, je dois féliciter notre coordonnateur, Hounnongan Missigbe, pour tous les efforts fournis pour l'avancement de cette partie-là. Et secondo, je félicite la délégation qui a pu déplacer, et les coordonnateurs qui sont alentour de moi, qui a pu faire leur déplacement de Adja, Couffo, et Mono, etc. Et nous sommes là, à Djidja, ici. Vous voyez, donc je les salue, je les conforme pour que, à tout moment, ils sont avec moi. À tout moment, ils sont avec moi pour que les choses aillent bien. Voilà. Oyɔ́ mɔ Kwɛsi Jean Olkel. Enyɛ nyí coordonnateur départemental du Couffo, nú parti Réveil Spirituel. Mǐ vá Djidja, é Djidja vá ylɔ́ coordonnateur communal Djidja tɔn kpɔ, ɖó má é wá wa xwetanú, yě ja trɔ́ asi nɔ yi vodún é. Mǐ vá yi mɔ mǐ ná vá wɛ kpɔ́. Vavava mǐwótɔ́, axwá mɛ jɛjɛ ɔ́, un có yí mǐtɔn kpɔkpɔ́ xweyǐ ɖó axwá mɛ ɔ́, é nyí nǔɖé ka yí jɔjɔ jǐ ná nyi gbɔ xweyǐ mǐ ɖó axwá lɔ́ mɛ. Mǐ dó akpě ní mɔ lě e ɖo toto lɔ́ dó, yi wɛ wa nú lɔ́ dó, yi vodúnví tɔ́ gbɔsúsú amó tɔ́ lé lɛ́ɛ ɔ́, é jɔ jǐ nɔ mǐ ó. Mǐ gbé toto lɛ́ɛ, yi gbé dó dó akpě nɔ mǐ ó búbútɔ́, Patrice Talon, président de la République mǐwótɔ́. Ɖó má nɔ yi tɔ́ dɛn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mǐ ó parti cɛ ya tɛ́n ŋa nyí parti ya tɛ́n ŋa li o. Mǐ gbé dó akpě ní mɔ lé è kpé dó mǐ nú, yi mǐ tɛ́n. Nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Nǔwakpɔ Daniel, bɔ un nyí hunnɔ ɖokpó ɖo Mitachi sín hunnɔ lɛ́ɛ mɛ. Hunnɔ nyǐkɔ ce nɔ nyí hunnɔ Migbɔn, bɔ nǔwiwa égbé tɔn ɔ́, é víví nú mì tawun. É nyí nukɔntɔn ɖíe hunnɔgán mǐtɔn Mitachi nɔ bló ǎ. Nukɔntɔn ɖíe, wegɔ́ ɖíe ǎ. Huitième édition wɛ nyí élɔ́. Élɔ́ ɔ́, é ka gbɔnvo nú ɖě lɛ́ɛ bǐ. Donc mǐ dó gbe n'i, bó ɖɔ wǎn yí ɖě ɖó ɖo to mǐtɔn mɛ, wǎn yí ɖě ɖó ɖo Benɛ́ɛ to mɛ ɔ́, nǔmɛsɛn lɛ́ɛ. Nyɛ wɛ nyí ògbéyíɖɔ ɖɛ̌mɛnu, porte-parole toxóɖɔgbɛ́ta Réveil Spirituel tɔn. Bɔ mǐ wá jija égbé bó ná nɔ kpɔ́ xá nɔví mǐtɔn, ahwanfungbɛ́ta mǐtɔn, mɛɖaxó hunnɔgán Misigbɛ Mitasi, e ɖo xwetanu wá wɛ égbé ɖo Kákátɛ́wú sín kan mɛ, arrondissement Montsouroux, ɖo Jijakan mɛ. Hǔn mǐ wá égbé ɔ́, mǐ ɖɔ mǐ ná nɔ kpɔ́ xá ɛ. É nɔ bló nǔ tɔn ɖ'ayǐ, xwéwú xwéwú wɛ é nɔ bló ɖ'ayǐ, mǐ wá kpɔ́n ǎ. Mɛ ɖě wá nyí nukún ɖokpó ɖo toxóɖɔgbɛ́ta mǐtɔn mɛ, bɔ é wɛ nyí nukún ɖaxó e ɖo Jija ɔ́ sín tokpɔnla nu é ɔ́, mǐ ɖɔ mǐ xwe élɔ́ mɛ tɔn ɔ́, mǐ ná nɔ kpɔ́ xá ɛ, bó ná dó gugu n'i nú nǔwiwa tɔn. Hwenu e mǐdɛɛ ɖo terrain jí wá tlóló jɛ́n, awǎjijɛ ɖaxó ɖé kplá mǐ, ɖó nǔ e ma mɔ kpɔ́n gbeɖé ǎ e mɔ ɔ́, é nɔ hu ado nú mɛ bó kɔn lɛ́ víví nú mɛ. Ɖó nǔ e xwetanu e nɔ wá é ɔ́, mǐ nɔ gbɔn fí bǐ mɔ xwetanu wá, élɔ́ gbɔn vo. É bló hunnɔgán Misigbɛ ɖe ɔ́, mǐ ko mɔ kpɔ́n ɖo fí ɖé ǎ. Ɖó terrain élɔ́ mɛ tlóló e mǐ ɖo jɛ te jɛ wɛ ɔ́, gbɔ̌ e kúkú e ko ɖo kɔ́ mɛ é ko hú 100. Bɔ é ka lɛ́ kpo ɖo kanmɛ kanmɛ kpɔ́ bɔ è nǎ lɛ́ hu. Hǔn é ma ɖo ɖě ɖo to ɔ́ mɛ fí, nú vodún tɔn ma ɖi ɖɛ̌ n'i, bɔ hunví lɛ́ɛ se tónú n'i, bɔ é ɖésú nyí nǔ vodún gbese nú vodún ɖagbetɔ́ ǎ ɔ́, é ná ɖo awǎjijɛ nɛ́ mɛ, má ɖo kanlin hu wɛ sɔ mɔ̌ ǎ. Ɖó mɛ e nyí vodúnví é, mɛ e nyí hunví tɔn lɛ́ɛ é, mɛ e ná vodún é bǐ wɛ hɛn kanlin wá bɔ é ɖo huhu wɛ. É ɖo vo nú é ɖésú hu é, bɔ é ko ɖo hu wɛ sín azǎn atɔn ɖíe káká jɛ égbé. É mɛ mǐdɛɛ ka mɔ é, é mɛ mǐ wá jɛ égbé bó mɔ é ɔ́, é ɖɔ é ɖe nɛ́, é hu 100. Hǔn nyɛ zé alɔ n'i, bó ɖɔ wǐwá mǐtɔn ɔ́, é sɔ́ mǐ su, bɔ é nyí ɖɔ mǐ ɖo vonɔ lɛ́ɛ sín gbɛ̌ta nu, bó nyí toxóɖɔgbɛ́ta vonɔ lɛ́ɛ tɔn, bɔ élɔ́ ɔ́, é sɔ́ mǐ su bɔ è ɖɔ mɔ ɖɔ nǔ e bló wɛ mǐ ɖe, nǔ e kɔn mǐ ɖe, nǔjɔnǔ kɔn mǐ ɖe nǔgbó. Bɔ toxóɖɔgbɛ́ta mǐtɔn ɔ́, é nyí toxóɖɔgbɛ́ta fáa ɖé ɖo Benɛ́ɛ sín ayǐkúngban jí. Walɔ e hunnɔgán Misigbɛ Mitasi zán din bó dó xo ɖɛ togán mǐtɔn sísí jɛ xá Patrice Talon é ɔ́, é ɖó ná bló gbɔn bó bló wɛ. Ɖó é ɖésú ko tunwun ɖɔ nǔ e wa wɛ togán mǐtɔn Patrice Talon ɖe ɖo Benɛ́ɛ to mɛ é ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ko mɔ ɖě kpɔ́n ǎ. È nɔ ɖɔ é mɔ ɖɔ ahɔn mǐ ɖɔ togán éyɛ́ tɔn ɔ́ gbɔn vo. Nǔ e wa togán Patrice Talon ɖe dó ɖo Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ é gbɔn vo nú ée mǐ ko mɔ wá yi lɛ́ɛ bǐ. Mǐ sɔ́ yɔkpɔ́vú ɖo Benɛ́ɛ ǎ. Hǔn toxóɖɔgbɛ́ta e mɛ wɛ hunnɔgán Mitasi ɔ́ ka ɖe é ɔ́, Misigbɛ ɔ́ ɖe é ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ fɔ́n tɛgbɛ ɔ́, ɖɛ ɔ́ xo nú togán mǐtɔn sísí jɛ xá Patrice Talon jɛ́n toxóɖɔgbɛ́ta nɔ ɖe tɛgbɛ. Bɔ mǐ nɔ ɖɔ n'i ɖɔ é má nyí ɖɔ è nǎ yi dandan wɛ ǎ ɔ́, má nyí ɖɔ sɛ́n ɔ́ ɖɔ è nǎ yi dandan wɛ ǎ ɔ́, nú è gbɔ lɛ́ ná yi ɔ́ lɛ́ nyɔ́ hú. Énɛ́ wɛ mǐ nɔ ɖɛ xo n'i, mɔ nɔ xo jidɔ ɖɛ n'i, lanmɛ syɛ́n hunsin ɖagbe. É ná ɖe ná xo ta ná ɖu ɖo Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ gbeɖé ǎ. Nǔ e ka lɛ́n ɖo Benɛ́ɛ ɔ́ bǐ jɛ́n ná bló. Hǔn énɛ́ e hunnɔgán ɖɔ é ɔ́, é xwedó toxóɖɔgbɛ́ta ɔ́, bó tɛ afɔ toxóɖɔgbɛ́ta sín afɔ kpado mɛ, bɔ nǔ e mǐ nɔ ɖɔ é ɔ́, é jɛ́n é lɔ ɖɔ, bɔ é ka yi nukɔn n'i, bɔ to Benɛ́ɛ to ɔ́ lɔ ka mɔ vivo. Les manifestations ont pris fin sur des notes de satisfaction générale.